Ten Criso ikur kaipa Criso. Yesus anane sira eliv ona mikua. O sira samorako me onak. O mo maneka era ia o fakowam ikua. Emeria mua onova Yesus opora me viar okam ikemik. Vi emina kekanep Yesus ifakimuk naip onamik. Naimi papako ke Yesus avep anim onom maneka viar pikivemik. Naya oske vi ame ami via makia sarua pupukamik. Emeria mua onova o amap niremik. Nain Yesus wapenako me via kiripomak. Yesus nap onami vi emeria mua sira samor onimik nain oske pinaya pina nain yar akuawok. Kukusa ten Criso openave kaipa herup. Yesus domoko amokepa patot varivkin sirirova maneka avok. Siriro avep umok. I sira samora muta nain pina maneka avok. I sira samora onimik nain emina ururien. Ne Yesus no karivkin sira samora nain ya irarinon. Ne no kamenap. No Yesus okinan i e wetak. Kukusa ten Criso opene navia kaipa arov. Yesus sumeya ona womar papakoke saver napuma via havep nomon onomapa wamik. Nomon onapa wap nomon ebebira maneka su ikip nomon ona nain fomamik. Yesus save napuma nomon onapa fofa arov ikua. Nan ikaya Maria vi emeria papako onaya matmat urufova ikivemik. Vi ikivepna nomon ona omopora akia ikua. Ne Yesus nan me ikua. Angel erup nan ikok emeria nain via makemik. Yesus matmatpa me ikua. O ir vikira. Ir nain Satan ke Adam hi vikos via peskimia miva fan vos mua arek. Nain Yesus ke umep iraremi Satan nain urufova i ya samorova nain ke kanova marev. Kukusa ten Criso wapenavia kaipa erepam. Ara Yesus ikerak nain emeria mua unovia urufamik. Ne Yesus womaroko unuma Thomas oske maik. Yo Yesus ikerak nain ko me urufam. Yo patot waremik nain wapena merena patiria via urufam maneka o ikerak nainen. Ne nap ikok Yesus Thomas urufak. Ir nain Thomas Yesus wapena merena suap epasuma via urufak. Urufak Yesus ikirak nain makena naik. Ne i Yesus me urufimik nain yo yokeka naya. Kukusa ten erup. Iofa papako ikivea iroko pa Yesus ema inan urupok. Ne Yesus ona teriapun o okamik. Ne Yesus ke via makek. Yo akisa ovov inan ikivien. Vi emeria mua via makia. Yo vi pina via irarekam naip nomokwa mokepa umep. Narveke yo yokinona pina via irarinen. Narveke yo yokinona o ikoko ovov inan ikivinon. Ne napikok ona tere Yesus ovov inan ikivok nain urufamik. Angel erup nan imarepikok via makemik. Yesus vimar nainiv kapinon. Yesus nainive kapia nain vi emera mua ona tere via aremik nain ona via avinon. Ne ona vomeya ovov inan pa anane neken ikaikuan. Kukusa ten erup kaipa Crisov. Ara nomokwa mokeke elivia naya. Yesus kema suien. Osira samorako meonak. Osira samora ya sesenarekam naip nomokwa mokepa umok. Naino iriv ikerak. I Yesus okia na elivia napami sira samora via irarinon. Iu meya na o wameya ovov inan ikivien. Kukusa ten erup o kaipa erup. Yesus ke Mike, era erupikua. Era oko maneka ne oko gelemuta. Emere mua unova kikir era maneka pa ikaimik. Era maneka Satan erake. Ena mukuna ikiwova erake. Ne era muta Yesus erake. Ena ovo inan ikiwova erake. Emere mua Yesus okimik nain vi era muta pa ikivimik. Aria no Yesus okekam naip fenap make. Yesus yo amisarem yo pina moake. Yo sira samora okam. Ne no nomokwa mokepau umemi yo sira samora nain efas senaren. Yo sira samora mikikirapa ivekam naip. Ne yo irom tepak efa ivep nap efa nokariem. Yo akisa kema suowa enuma ye. Yesus yo efa mimap kema suowa enuma yen. Napia sira eliva nefa nayem. No Yesus nap makinana o nefa apekarinon. Napia no mo maneka muka via arinan.